Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, ezekuta mandadu tribunál hodi halo buska no apreensaun ba reitór UNTL, inklui kargu xefia na'in-lima iha kampus UNTL. Kinta-feira ne'e, PNTL através Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál implementa mandadu buska no apreensaun ne'ebé Tribunál Judisiál Primeira Instánsia fó hodi halo buska no apreensaun ba parte UNTL. PNTL konsege dezenvolve investigasaun hodi koleta sasán ne'ebé mak buska no apreensaun ba arguidu na'in-neen iha diresaun UNTL nian. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Investigasaun Kriminál, konsege implementa mandadu buska no apreensaun ne'ebé Tribunál Primeira Instánsia fó, hodi halo buska no apreensaun ba parte UNTL. Husi ba buska no apreensaun ne'e, ami konsege dezenvolve ami-nia investigasaun, ami koleta sasán sira ne'ebé mak ami buka, i depois buska no apreensaun ne'e mós ba arguidu na'in-neen iha diresaun UNTL nian. Prosesu penál ne'e to'o ne'ebé? Investigasaun la'o hela, ami iha tempu 72 horas nia tempu atu aprezenta ba Ministériu Públiku. Arguidu sira-ne'e ita halo investigasaun de'it ka, ita presiza submete ba investigasaun para detein, indísiu? Tuir mandadu ne'ebé mak ami halo, no ezekuta de'it, ida-ne'e ezekuta de'it buska no apreensaun, la inklui detensaun, ne'ebé ami sei submete de'it ba buat ne'ebé mak mandadu fó ba ami. Durante buska konsege identifika evidénsia balun liga ba iha krime ne'ebé maka sira komete? Prosesu identifikasaun sei la'o hela, ami servisu maka'as para tempu 72 horas nia laran, ami bele aprezenta ba Ministériu Públiku. Autu notísia rasik submete ona ba Ministériu Públiku, sira? Seidauk. Ami sei tempu oras balu atu aprezenta. Kazu ne'e nia rejistu ho númeru úniku krime hira? Númeru úniku krime 0186/2025, 2025, P5. Evidénsia saida maka durante ita buska konsege rekolla? Dokumentu relativa ba kazu ne'e ami prende. Inklui ita-boot sira prezensa ba rezidénsia ne'ebé autór sira? Buska ne'e fó orden ba ami atu halo buska iha korredór UNTL no mós arguidu sira-nia rezidénsia. Evidénsia ne'ebé PNTL konsege rekolla bainhira halo buska mak hanesan dokumentu relativa ba kazu krime falsifikasaun dokumentu ka notasaun téknika hodi halo prosesu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.